sobar chigiteng seng renai le seng chini raja nono bud renai wala no tirpuri khuri no lam sogo mane kokhe thaje chenji sanamu jungmani wasipu no mo hairo ka basi ruma seko sana burum ya tufun je mamani sekhane ne kokhe borok je samani je niji nogno niji sokse khiburi samani je ani bage haime samani borok asuk to jaga wo jotono party khai tongo nung kasa khayo nung kupur khayo nung kharan khayo nung hai khayo bai khayo singbo jaga kuno obo kri hangke u jechini bugra phaiban dino borok tam khaikya ko chino jaga ape to koekdin neta tongo hangke borok tam khaikya je o jaga ni no singmo singyawo se bongni mani khoni rekai telang thangka kebo semia parawo haini thangan hininya borok mani khoni rekai telang thangka gangke aboni pore engke jong sing phaine phekya borokni mani khoni rok sing kuno chub seria sing seno dora kari sing saisi mai engke ba ga sanja jo aboni taini sanja woke sera amne honi sara dostar rok nai ang edisi ni mukhiting tip tip phekya no phanya an bring no saka kamamu songradi ang dukan kisa thangrana engke dukan bo afro mukhiting tip nasing tong leru emni to sara dostar rok to dukan bondo nu hai kono mukhiting tip naisine ro no bo u kagi khoros ja blab no nana ni nasing tong mani ke aro thange dukan thange ne basi soro thangka aing tolaw thangka kono ano sau oi khonani no khamka bele chau naine mani ani no khamka ga no khaman pore tam kha ang phakya kun palmalaya ani bibu kun palmalaya bu samang nei gnang jang tikhlani haide khane manai to kuno krikha kuno chumjangnai hoite kanjangnai hoite songui chajanai ponto krikha sing dukhu nangya ai dukhu nangkha sorry dukhu nangkha tangi hai khaikya party to khalayo hai pono ma ke nok sok jano to bong odika krei erpore buthari mala liya police rok phaikya koro phaikya singnu singo sabo bo party khai sing party no dusriya party no kuno party dusriya kokhe je o jaga tongnai je o jaga himi tongnai je o jaga ni o ya phangse hamya ke busu ba hamya nai ble yang o jaga je himi tongnai bo no na no edisi thangpor bo an hai ke nai ru hobo tini ki nong ni no khamka ni no sabuni abumun bum ke sonisang giding tai to ang ke nu bum no khuna bu thangya je bor ano samani se abon pore ke tam kha bor jokhon yang no khamka no ho ha ung lai kha hengke ophono so nongor tong naigra din thang nebe bong nogo mani kirei hengke singa jaga bono bo a jaga bo bono nukha o jaga mani ke tangi ma bo tangi khana kalai bono sabo buna tong na tong hunai kirei ken kuchu hunai kirei sanai kirei bo tang khara nangba khoi sadin ma thuya ngwa se poro abun se sikang abun ko nang sikang ben sana mani sanani jat bogi thanga kogro bo sik sana ro burun theba o je nani no khabi sikang khumte ni koijon netarok borok ni samborok singna dino tamse khai phakimo tak tamse na sik sana burungya ba o borok misik khai phayo je ko dukandaro sa ngi tongnai rok IPO tibo budiya khe o jaga hawa mas ma tongya bono sing pora ri honai okok abo kuno chulagan chsakha je IPO tibo budiya khe o jaga sima tongya pho nok sokse khimnai hai khlai khimnai irai khai khimnai abo chsa khata khur bukur no nukai khinani no nugadi nai di bahai bon kok chsa hega tam chauka borok tam o jaga ko chauka ani nok no se ang sokse khipu ang bui para phane gundagari khaipu hai ko do ang se gundagari phono khaikya ano no bor ano sije saka u jetai takuk tongnai bukuk tongnai bor buda gundagari khai bo kaham gangke sawo jaga maheng tonga bikran tong na klaiba kukir bai tani kalangkha singabu kun saya kaisa borno bui kalangkha abu saya nok soksai rikha abu sing saya hangke sing boruni nok sing khara sing saya hangke boruni nok sing khaidam sing bong nok kaisa bonda soksa jakha no jaga bo na etek de khaikya kun ki je bor khibi kalangkha am bhanya bakya sing kun phon bong nu khaya sing khanya thangya sing am se borok se beman phon sing beman khaya thangya tabuk ani busa mang ni tong buri mang ang nok soksa bor ang no am je sew silir ka je ang nok soksa hunai ne ha bonon singanang nini nok no nung patino to jaga ni nok no nung soksa ne busa buti orni khainai bufang tola tongna da musung bonon ang singka o je am silnai borong bonon ang singka
bonon singkatang je an ni no gon nung sajing sok sadi pati ni tin sok sadi nung no nokla tong ni an busa tabuk school ma thangya boy kire yang private ma thangya boy kire school thana dress kire hai kire nok ta buni no se kichiming jigo ang tongjawo ha ta buni no tongjawo ang ta no kase kase sanani kase no go kising music phono bomjang nai mani kase tong ni phujak tok ta mai chongja chadone kire যেমন ও সংসার কাদাল খাইমা হাই কোন ফোন করে আনসা আন পারে নাই নর নুগান পরা চেকপ জায়গা খানি আন নক পরা পাইদি থা নাই নেলা তাম খাইবে কেনি নক হ্যাঁ আবাং আং বাজিরা সা যত লুকু নুগান নাই যে আং বাজিরা সা হ্যাঁ বড় যে আনো মাকে সামনে বড় জেসফনো ছাতং জেসফনো হন্তং কোন দিনা আইপিএফ তিন বুট রিয়ান রিয়া বড় মুবু মাইয়া বড় জায়গা বুট কাশেবু মাইয়া আং কোন জলি সামাবয়া বরক যেভাবে খাইকা গুন্দাগারি খাইকা ফাইনাই বুও তগো সিকিরো হাই খাইও जों খারিমা থুও কেবো বরক মাবয়া বরক দেলে ন বুনি পারাম বরক ন তুবু ফাইনাই খুমতে বরনে বরছনো লাভ খাইও তগো আকুও অমা হাইকে খাইও বরক আম বাই ন বরক সিকিরতং 100 বার সিকিরতং जों রনাইলে जों চিনি রাজা ন বুদ নাই আসুনো যতনো হামবাই